¿Qué profundidad tiene eso? Eso varía. Ahí, aquí estamos ahí. Aquí Acá te pasó más o menos. más de 3 metros. Ahí también hay profundidad, ¿no? Que no hay profundidad. Ahora está cayendo el agua. Ya no sabemos. No tiene profundidad. Ya profundo. Ya es profundo. Ah, porque no, yo tengo miedo que se vaya a hacer un tipo de cabeza. Dile que no se puede. Porque ahí dentro hay un madero. Hay un palo atravesado. Don't dive off! Don't dive! No, ya. Don't dive! Don't dive! Don't dive off! No! No! Don't fucking dive. Don't fucking jump in there and hit your head off a rock. Don't dive! Don't dive! No! No! No, I didn't. How the fuck did you hear that?